Tuni lha a deh deh a, kipa um tah, Agenda Manipur Kuki Edition chungchang thu a kihoulim thei dinga i um thei jeh uvin kipa thu akisei in, chuteng le hiche a kihoulimpi dinga hung kalsong phat man tam jouse hin, chuteng le ijakai jouse, tu chunga thu toh kitoh a pan hin la a, JAC lamkai Pu Jamkholun Mate, chuteng le Pu Lhunkhothang Mate, ILPS President, Tengnoupal District, amani jong aphat man tamtah ahin pehdoh hon a kihoulimpi dinga hung thei hon jeh in Impact TV Kuki Channel thalheng in kipa thu hung kisei in ahi. Chuteng le tun lha a kihouna dim diu hi tu chunga deh deh a December 21st nikho a Sangai English Channel a hung kiso, adeh deh a Tengnoupal le chuteng le eiho Kuki ichennau chungchang a adeh deh a National Highway 102 expansion chungchang thu a hiche lunglhailouna, mipite ho lunglhailouna, itobang tobang government in program agonna, chuteng le mipite ho hi iti dan a lunglhai theilou ham ti chungchang a kihoulimna inei diu jeh in, amasapen a isei diu chu ahile, Pa Jamkholun Mate koma kahin doh nom, mipi het nom chu ahile, tu chunga hiche tobang compensation, ahile Manipur government in apeh ding compensation lunglhailou jeh in mipi kiphinna aumin, hiche lunglhailouna jeh chu government in iti damdol a peh ding atiuva, chuteng le mipi chun ichan geiya kinepna anei a, ichan geiya amaho mipi kinepna anei a, chuteni kikah a chu kiboina, ahilou ahile lungkimlouna, mipi lungkimlouna, chuteng le government in offer abol ho chu lungkimlouna chu itobang dol ham ti chu mipi hetthei ding le, chuteng le adeh deh a Impact TV Kuki Channel veho jouse dinga hetthei dinga neiseipeh thei diu ham ti hi kahin temin ahi. San, keima hi kamin chu, ahile, Jamkholun Mate. Chule, kapanmun chu ahile, JAC chairman kahi. Hiche hi kang hi, kei kang panlona hi adang ima aumpon, amasa chu 2016, 13 in survey ahungin, lampi expansion kibolna dingin survey ahungin, ahile hiche survey a chun 2013 pa chu ahung kile kit tahin, aban 16 ahung kikit in. Hiteni kah chun government hin 2016 survey chu ache dingin aphongdoh in. Ahile hiche hin survey a chun ahile, athudoh chu point to point a kahin pe ding ahin. Point number 1 a chu, na in man ijat ham? Question chu. Chuchun in man. Form khat ahin kipoh uvin, chua chun na in man ijat ham? Atile chua chun aman. Na deitah kisei in ati, aman. Akisei tai. Number 2 a, in chu nangman nakisah ham? Ati tilou le government nasahpeh ham? Ati kit. Achua chun keiho chun, keiman kisah kate, akiti kit. Abana, 3 na chun, family ijat nei ham ti akisun kit. Asun kit tauvin. Abana, family bana chun, child education ijat ham ti jong chu adong kit. Ti jong chu asun kit tauvin. Abana chun, achaina chun, business. Nikhat a ijat ham, lhakhat a ijat ham, kumkhat a ijat ham ti chu, hiche chu business jong chu abol in, dukan lah katin na. Hiche lah chun, aban hiche ho chu abol sut jou kei uva chu hiche chu survey ahi, ahi dungjui a chu chuti chi ahitan. Ang tu tam in ahile, kum ijat ham jou hin, ta chu amount ahung kiphong lhan. Hiche amount chu adihtah chu ahile, DC office a, DC a kiphong ding ahin. DC a kiphong talouvin, haosapun a in mun a in kou khom uvin. Nang amount, nang amount, nang amount, nang amount ati. Hoilang amount ham kati u le, compensation ding ahi ati u. Hiche compensation ding ahi ahile chun, amount chu abang a sangtah in ahung in, abang a nemcha khat ahin, lampi kitong kha, hoitah kitong kha ding sese chu, ngam heu kiti hihen lang hile, kisei khel pon tin. Agam le hi ho chu hi a le. Ho chu, amin ang kibang tapon. Ti chu, a in chu kibang ta jong le, abang, in mun man chu sang tah tah, 60, 70, iti tabang in ahung. Lakhs na. Ahile, Bayala, Bayala, chua jong chu geh kit lai u chapang, gehna mun jong hi, anehna mun jong hi, iti mun ho chu, iti ho chu, lakh 3 bep, lakh 2 bep, iti lang. Hia hi, mipi hung so ja hi. Hichun ipi ti ding ham ta, asei le. Akisei phat in DC koma. Sei ven ti, DC koma akisei le. Kin kasei kha he DC. Kei a kona hung kiphongdoh ding ahin, government kei koma eipeh diu ahin, hiche government in eipeh pau chu, hiche chu kin kan phongdoh ding ahin, in mun man hen lang, ipi man jong le, compensation chu, chu hijat, hijat, hijat ti chu, office a nanga diu ahi, hung kiphongdoh diu ahi tin DC in, hichu seipeh uvin ahile, hiche chu, DC in aphong talou na. Tengnoupal DC hi adih tah in kisei nang le, tu hi athumna ahi. Hiche, keima ho kang kipetdoh nau jong chu akiti kit na ahile, lha 6, lha 7 ahi tan. JAC kan phong, form kang hi kalse hi, lha 6, lha 7 alhing tan. Government jong ironpi pouvin, public leader jong, koima chan jong iron sepi pouvin. Government jong hichan geiya chu iron se lou ahi. Hia chu DC chun, kei a kona hung kiphongdoh ding ahin, ipi jong le nanga diu ta, akinga na hi, hichan ahi, kan nga khah u ahi. Tuna jong nan, amount chu, kalung hilou phat nung chun, la, bond ka, bond talou vin, dharna kam tou tauvin ahile. Hichu chun, government side na kon chun, NHIDCL ho, ADB, ahung DC toh katou khom uvin ahile. Hichu chun, imacha min sam kit thei tapon. Hichu, akingoh to le uvin ahile na. Akingoh to uvin, keiho bol le, keiho bol le. PWD ngoh. PWD ho chun ipi sei kit. Ajinga PWD ahin kou kit u chu PWD te ahin sei kit u le. Amount chu kavetsah u le, keiho bol le he. Kathei. Ahin vang chu kate na uvin ADB in, NHIDCL hon ate pau chu, hiche chu dinam ti bou chu kavet u ahi na. Tuta le hiche survey pa chu, 2016 survey chu, 16 survey pa chu, ipi ti lou la, nasel mang hum kati uve. Hiche dungjuiya chu ahung mo lou ahile, keiho vang compensation chu la pouving kate, kati uve. Tuchan geiya hi na. Tuchan geiya. Amu um tam, amu lou, alo, imachan amu lou lai ham, ichan gei dinmun tam tuchan. Asang sese na kilah tauve. Asang sese na kilah. Asang sese na kilah tauve. Akilah. Anem ho cheng cheng chu kiphin. Anem sese chu kiphin. Hiche chu. Hia chu, lang kana sei dinga chu, atong ho loi hin, DC ho loi hin, avel kibol thei tapon te, kilah ro min, kilah ro min, tia chu, iju ta no. Ale hia chu. Asang anem umna hi, iti lam dona, government chun, asang loi, anem loi, aumsah thei u ham. Ahilou ahile, ipi policy amanchah uva, asang loi uma, anem loi uma. Ahilou ahile, amun kibah lou jeh ham, allocation kibah lou jeh ham, ngaidan pa chu, chong chu mipi het thei dinga na. Nga seipi. Hiche chu ahile chun, DC a kona kiphongdoh lou ahi jeh chun na. Asung langa hi, mi jan ham khat hin, ADB ham, PWD hi kathei poi na. Kihouto uva, aning langa haosa. Ahin semto uva, haosa ho, khona hi ahin phondoh diu ham tia hi keihon kalah u ahi. Ahi chu office a kona kiphong lou ahi, DC in kahe khapoi ati jeh chu. Hia chu keihon chu kalah lou. Hichun, ADB in, NHIDCL hon survey abol pau chu, hiche chu survey chu ipi bola kaiman u, in mun man asei uva, ipi ipi ham idoh ho chu, itu tuni chan geiya hithei ponte, kathusei ho chu na, aman ho chu hithei ponte tina umlou. Hia chu keiho hin ahithei a le, hiche 2016 survey chu dungjui chun ipe uvin kati. Hiche chu ahi. Hiche survey dungjui chun neipe uvin. Neipe uvin kati. Kipa umin, tu chu athu umdan chu hechen tauvin. Mipi ave ho jousen jong themkhat beh idea ti chu lungthim, lunggel dan chu. Ichan geiya chu lungkim louna anei u ham ti chu ihet thei u ahin. Tun abana, Pa Lhunkhothang, Pu Lhunkhothang Mate, President ILPS, ILS, Tengnoupal District koma kaga kihoupi nom kit chu, kaga doh nom kit chu ahile, tuin National Highway 102 expansion na dingin, gam u tampi hi, tichun government in alah dingin, gam tampi hi asuhkhah ding aum tan. Chuteng le, tua, adeh deh a, i gam leiset u, ipu ipa teu, ana chenna u gam leiset tampi hi asuhkhah dingin aumin. Chuteng le, mipi ga het thei dinga chu, hitobang development, langkhat na dinga chu khantouna ahin, langkhat na dinga chu igam u asuhset kit in. Hiche kah lah a chu ichan geiya aphatchomna hung um them, ahiloule ichan geiya eiho iman thei uvam, eiho gam ichan geiya asuhkhah them. Hiche mipi ho lunggel dan toh, chuteng le hiche civil society ho lunggel dan chu mipi het thei dinga eiga seipeh thei diu ham? Kipa ume. Hiche eviction Asian Highway compensation chungchang thua hi, thudohna ahi. Kipa umin, hiche athengtah chu igam leiset u thinglhang gam hi ahatoh kha dehset ahi. Kei hetdol in thinglhang gam hi koiman aret asip theilou ahi. Katahsan in ahi. Ipi ham itile thinglhang party khat aumin. Hiche dungjuiya hi government in jong survey ahung ahi. 2016 a hi survey ahung uva hi. Keima tah jong hi kaum ahin, kajao ahin. Hiche chunga eidoh u hi adang eidong pouvin, na in man ijat ham atiuvin. Hijat ti chu kasutsah e. Aban kit a, na in hi nangman nakisah ding nadei ham, ahiloule government in nasahpeh ding nadei ham ti chu eidong uvin. Keiman kakisah ding kati e. Chubana, na family member ijat ham, eidong uvin. Retail in amin jong alah uve. Kasei in. Lekha sim chapang ijat nanei am, atiuvin, chujong chu kasei tai. Na hotel nabolna, na dukan bolna hi, nikhat a hi income ijat nanei ham ti jong eidoh uve. Hichong chu retail a kasei ahin. Ahile, chujou a hin, khonung peh ningkum lah vel chun PWD ho hungin, in hi adung avai ateuvin, ache tauve, machang dong ding pouve. Amaho chu survey jong hilou ahi. Thu kakhol ahile, amaho chu, amasa survey bol ho chun abol u chu dih nam ti chu check kabol u ahi ti dan ahi chu asei u ahi. Ahile, tua, tu Asian Highway compensation hung ding hi, government in agot dan hi, ADB, Asian Development Bank in agot hi, kei hetdol a hi, lampi jong nomsel ding, atoh kha mihemte jong nomsa ding ti chu amaho plan ahi. Tuletu condition a hi kivet ahile, chairman pun asei tan, akap ding ana hitan. Athengtah chu, thinglhang mite hi, kei hin 5 years katip ahi. 5 years loule, khut idoh pan ding u ahi kati jeng ahi. Ipi jeh ham itile, sum value helou, future plan neilou te ihi jeh u chun. Hitia chu, kei hin mi hi kahappho thim ahi. Ipi jeh ham itile, mihem chu din khat a idin tengle ipi ham ti chu government in akhol ngai ahi. Chule, kadeisah chu, mipite chu kingol lheh nante, hetna jong kivat ahi. Adehset a, social worker, public leader kiti ho loi, chule haosa upa kiti ho hin, khomite hi, chukit le mipite ho hi, ahetlou hilchet a, aphatchomna ding u ipi bolpeh ding ham ti hi, i Kuki society uva hi, hiche kibol le kadeisah ahi. Hitia chu, thengtah in seileng, tua Asian Highway kisepna dinga, ADB in dan asep a, India in ahin pelhah u, Parliament in na, kakoma lekha aumin. Aban kit a, Supreme Court in pass abolna aumin. Abana president in pass abolna um in ahi. Lekha hi abona um soh kei ahi. Hiche lekha hi kivet a le mihem manna ding khat sang um lou ahi. Hinla, ilang a hung lhun phat a ipi ti hitam ken jong kahet talou ahi. Hitia chu, kei chu thengtah kalungboi lou ahi. Aphat kitol ding ahin, thipchet in amin nang hijongle chun, nan holdoh thotho ding u ahi. Ipi ham itile, lampi chu asip ding doh lou chu asip ding u ahi, nan toh kha tengle, nadoh thotho ding u ahi. Nachan dinga lom chu napeh thotho ding u ahi ti chu kei tahsan ahi. Ipi jeh ham itile, ADB le NHIDCL in 2016 a survey abol chu, totna bol lou ahi. ADB ten dan asip a, asip dungjui uva chu ahung doh uva survey abol u ahin, hichu tua hi kisel mong ahi. Kisel mong a amount khat kipe ahi. Hiche amount pa chungchang thua hi mipite hi kilungnom lou a, complain kibol a, chule news a kihap ahin. Hitia chu, ken kadei chu ahile, thengtah, mipi pen ipi ti lahpeh ding ham, ti ho hi, kei lunggel lahpeh pen ahin. Chule, tun jong ILS, Indigenous Labour Society President khat kahi e. Ipi dinga hiche hi kabol ham. Chule, ipi dinga hi hiche, ipi phatchomna um ham, ti hi neokhat kasei nom in. Eiho, thinglhang mite hi, mi vaichate ihiuvin, backward class ihiuvin, akithopi ding koima um talou hi. Thinglhang mite hi, lamkai pipui chule, thilbol thei ho hin, ngailutna nei talou kamu e. Hitia chu, hiche Indigenous Labour Society register kibol teng ahile, right kinei intin, chuti phat le, imite ho, chaga genthei ho jouse natoh kipe thei intin, chuphat le kihinso thei ding tia hi kigong ahi. Hiche dungjuiyin tu le tua jong hi, tua Tengnoupal mun ahin, hoilai mun jongle lampi asipna uva khu, akom a natong ding le, athilbol ding le, asutuh dinga labour kipe ahitan. Hichu hi, ipi dinga kibol ham tile, kin tong kating, phachom nge kati lou hi. Ka u ka nao neh ding chah ding theilou khat chu, akisipdoh teng le, ama tohna kona chu insung min aneh ding. Hiche teng phat le, khantouna chu um ding bou ahi. Hitia chu, kei chang bouseh kati lai chana chu, inampiu chu khangtou lou ding tina ahin. Hitin, nam natoh ti hi hoilai chu ham tile, ibol thei theina chu thilpha ibol teng le nam natoh chi chu hung hi ti joh ahi bou ahi. Hiti hin tu sunga compensation chungchang thu ahi, kei hi president khat jong kahin, chule kei hi kaneo a pen a business mi kahin. Lamvel a khu in kanei ahin. Ka in hi atehse uva hi li ahi. Li kitete jeng chu. Ipi ham tile, CS Lunkhothang Mate A B C D tia kitel ahi ma. Hiche jong chu um talou ahi. Hitia chu complain kibolna hi kasei ahi kit. A to Z khatvei tarik ijat ham DC a lekha ipeh u chu. DC a chu retail amount toh kapeh thau ahi. Ka in man, ka in a sut idoh pau chu retail kahet ahin, kahet dungjuia chu hijat, hijat ti chu abona kisuna, tua complain bol sesen kapeh u ahi. Hichu ADB in, NHIDCL in survey abol dungjuia deport chu ahi. Tu le tu announce hung kibol doh a chule hung kihom pesa chu kihon government a ipui tia kalah u ahi. Ahi jeng in ahi. Ipi ham tile government side a kona hung lou ahi jeh a chu. Hitia chu eipi jongle. Hiche kah lah chu gel dan a chu. Hiche kah lah chu government langa survey kibol toh, langa akimu toh kibah louna pa chu. Hiche chu hiche kah lah chu koi ho tabang chu kichem um a, ahilou le koi chun ipi ti dan a tabang a chu kihi a ham. Ga gel ngaito dan a chu. Government side langa hilou ahile, ahilou langa DC side langa hilou ahile chun, iti amaho chun ilunglhai louna uva chu ahin peh thei u ham. Ti jong chu ngaidan chu um thei a. Na chu. Hiche tabang hi hinte. Ti ngaidan chu. Hiche ka ngaidan a hi kin koima dang hilou ti. Survey bol ho mama kichep nai ding ahi tia kalah ahi. Ipi ham tile ADB, NHIDCL. Amaho mopohna ahi ding. Amaho mopohna hilou ahile claim abol talou ding ham. Tuchan gei amahon claim bol talou chu. News a hung kilha ta. Chukit le kiphinna jong DC a jat jat a lekha kipe ta chu. Het chu ahet u, lekha jong kapeh u, NHIDCL a jong kapeh u ahi. Hinla, het chu ahet uva, seidoh lou jeng u ahi na. Hitia chu kihon. Tua hi kan phon jao hitan. Survey hung bol ho mama chun, hiche abol lou ahi, ti chu kin katahsan ahi. Thengtah chu. Survey bol lou chun abol thei lou ding ahi. Survey bol ho mama kichepna hi ding ahi ti kalah ahi. Hitia hi, Tua, hiche chairman pan asei tan. Akidoh teng ahile, PWD ho dong uvin. PWD ho ahin kou kit uleh, PWD ho, ai, imacha he kit lou nalai chu. Aboi, aboi a chu. Ipi ham itile, finance chu ADB chu. Hiche lampi nei jong chu ADB chu. ADB te na kitong hi chu. Hiche a chu. Kei lah dol a chu vang gat chu. Government in form ahin la doh teng ahile. Okay, mai u si, ijat ipi ti ham le, hithei tante tia chu. Form ahin la uva na ahin toh hi tia katahsan ahi. Hitia chu, amount kisun jouse jong chu, tuni chan geiya no kiti khalou ahi. Hi ahithei poi kiti lou ahi. Ahithei tah a, sanction kibol a, hung kibol ahin, hilanga amaho kisem u ahi tia kalah ahi. Kipa um e. Chuteng le, Pu Jamlun kaga doh nop kit chu ahile, tua JAC in agon kiphinna ho, adang dang ho hi, ichan geiya kiphin ding ham, ahilouleh government toh kikah la kihoumatna um tam, um thei tam, um lou lai ham, ahilouleh next step hi, hichan geiya hi lunggel ngaito dungjuiya amachal thei lou ahile, JAC hin ichan geiya pan kila hen ti lunggel um kha am? Chuhile, keihon news a kahin phon jou chun, ajing, athai ti le ahi. Chun DC in, NHIDCL te le, chule ADB te na ahin kou. Amasanga ikihousa. Chua chu kakihou le, phone lha thei lou ahi. PWD ahin khet kit u na. PWD te ahin ngoh u ahi. PWD te ahin ngoh phat uva, DC koma chu kasei kit uva, DC chu ta PWD te chu keihon kou kit ta, kin kou kit tange ti uva, kakimuto kit u. Ajing a chu. Kakimuto kit le, keiho. Ati chu kati thu hin, NHIDCL ten. Ati pa chu dih nam dih ham ti chu. Ahin chu alet aneo ahi ma ho chu kati bou hin. Keihon adang ima kahepoi ati. Hiche phat na chu keihon DC koma, ipi jongle. Ta, 2016 survey pa chu, kisun pa chu sum chu, sese chu, in pelut ve nang kin, langa polut tange ati. Ajeh chu kasut uva, petition toh kabol uva, amount toh kapeh uva, kapeh lou hi. Achu chun tuni chan geiyin ima um thei poi le. Abana, hi keiho gel dan hi, bon blockade ti jong chu, mi hi kitoh khah na ding langkhat a, mi neh le chah kivei na ding nom kasa pouvin. Hia chu la, amount list hi, veikhat hi kathei a ding uva hi, kagel u ahi, abana achi hai le, iti le. Atoh khah lou. Amount hi ja, hi ja. Atoh khah hi. Hiche iti ham hiche hi. Government in ipi ti lou la hiche hi. Nei vetpi lou ham ti hi. Chu kaphondoh nom u. Ang chi thei lou ba. Kipa um in. Achom lam tah a. He. Hichu mipi ga, Impact TV viewers hon ga het thei dinga. Hiche problem chungchang thu a mipi achom lam tah na. Sao talou ding, achom lam tah a ga het thei dingin. Pu Jangkholun in. Achom lam tah in, achaina dingin na, in seipeh uvo. Hiche problem chung compensation, mipi lunglhai louna thu, chuteng le, tutu a hi, ipi pen chu solution hi da. Ipi pen chu, mipi jong lunglhaina, government side lang jong, boi lou ti, eiho lang side na, ti chu mipi la, mipi a dinga boi lou ti. Ani ni a, chite ni kah la chu agreement ti chu kinoptona hung um theina ding, chom chakhat. Chom lam. Achaina hi, keiman, kei geldoh in, government hin, DC hihen lang, ADB hihen lang, ipi jong lang, kitou khom hen lang, na, thakhat in kitou khom hen lang, solution khat hi kinei le. Chuti ahilou va ahile, resurvey keiho hi na, re-investigation ti khat hi ibolpeh u hen lang, hichu chun mi toh chun, amipi te ho toh chun hi kihou hen lang, hichu chun, solution khat um thei le, ti chu kagel u e. Kipa um e. Abana, Pu Lhunkhothang Mate, ILS President pa, kaga doh nom kit chu. Ajeh a isei bang chun problem ho chu sei tauvin. Tuhin, hiche National Highway hi, Asian Highway expansion hung hita hen lang le, eiho Kuki society gam atamjo atoh akha ahi atiuvin. Le atoh akhana chung chuna chu eiho Kuki society hin ichan geiya iphatchompi theina diuvem, hiche hung kisem hen lang le. Chuteng le hiche phatchompi na dinga chu ILPs ho hin itobang plan policy, ahilou le itobang chu lunggel inei tauvam, mipi ho hetsah tauvam. Chuteng ichan geiya iphatchompi diuvem, ahilou le aphatchomna sanga aphatchom louna hung tam dam, itobang lunggel inei uvam, ahilou le mipi hin iti ala am ti chu achomtah in, achomna tah in, achom thei lam tah in, in ga seipeh. Kipa me. Hiche Asian Highway hung hi, eiho nam dinga hi, kavet a hile, phatchomna sanga hi, manthahna tam dinga kageldoh ahitai. Ipi ham tile eiho hi economy helou te ahiuvin. Chule, sum le pai hi ipi ti kija a, ipi kiti ding ham ti hi koima lunggel a umlou ahi. Chomcha khat kanopsah ding bou hi thupi sah uvin. Future hi imu doh tapouvin. Hiche a hi kalungboi a kei hi. Hitia chu, kei hin kasei chu ahile, ka in neitoh khahpi da jeng uvin kati. Ipi jeh ham tile, ka in chu natoh khah uva ahile sum neipeh ding ho chu kachai ding ahitai. Hinla, vannoi leiset kichai tokah chu hiche in muna chu kaum talou ding ahi. Neh le chah kakihol talou ding ahi. Chuphat le chun ipi kati ding ham ken jong kahe talou ahi. Tu le tu condition a chu ahile, ka in muna chu hotel dukan kabol a, chule kakihinsuh thei ahi. Hinla, hiche sum chu kamu teng ahile, hiche ho jouse chu um talou ding ahi chun. Keima hina chu kasei ahi. Tua jong, khomite ho, chule gamsunga eiho Kuki society a, atoh khah ding mihemte ho hi kavet a hile, i plan u hi sao kamu lou ahi. Tengtah chun. Plan sao tah mu ngai in. Government in asei dungjuiya chu, akibol teng ahile, thengtah insahna jong eikithopi ding u, ma jouse chu eikithopi ding u ahin. Tua chuti um tapon eihon. Sum hi amount khat chu imu teng uva ahile, sum akiti le, ipi ham ti ihol tapouvin. Ipi ham ti jong ihol talou ahi. Sum a chu ingol den jeng uvin. Hiche sum a ngol hi ken jong pha kasah lou ahi. Ipi ham tile, chonset khat kalai in. Hitia sum a ngol sanga chu, ihinkho hi, ipi ti mipi hing thei ding ham ti ho hi, ken thupi kasah pen in. Tun jong ban, aban jam a, hiche complain bol ho le government kikah chungchang thu ahi. Thengtah, ken kadei chu, government in 2016 survey pa chu hin pudoh uvin lang chai doh tauve ti chu kei lunggel ahi. Ipi ham tile, government in survey bol chu tohna bol lou ahi. Koi ham khat chun ajat jat in copy nape uva, na, in written a ipi nabol uvam ti ahi. Chuchu hilou ahi, survey chu survey ahi jeng ahi. Hitia chu, keiho in written a pe ding jong umpon. Chuban a, eiho thinglhang mite hi natong te kihin. Amaho survey hung ding chu koiman hetlou ahi. Aum chang chang bou chun kihe, adang in kihe talou ahi. Koi ham khat chu lou a kondoh anu apa, imacha helou chapang ho. Amahon adei tah jeh lou kichai ta na. Hitobang hi i um uvin. Thengtah chu hitobang compensation hung hi min i thangsetpi u ken jong kahet ahi, thengtah chu. Hitobang hi vannoi leiset kichai tokah vel a um talou ding ken jong kahet ahi. Hitia chu, hiche chungchang a hin chingthei u hitiuvin, kithokhom u hitiuvin, natong u hite ti hi ken jong avel a mipi katepna nom ahi. Kipa umin, iphat u kichaina lam hitan. Adeh dia tunia kihoulimnau chu, mipi toh government kikah a kihetkhelna ho, ahilouleh compensation chungchang thu a lunglhai louna, ipi jeh a kona kilunglhai thei lou ham, adeh dia i ngailhah u dungjuia chu, mipi lunggel chuteng le lamkaite ho lunggel dungjuia chu, hiche survey report kipeh dungjuiyin compensation hi akimu poi. Hijeh chun hiche kah lah a kichem, government toh mipi kikah lah a kichem, ahilouleh survey bol ho hidam, ahilouleh koi hidam, ahinlah lamkai teni a kona lunggel le chuteng le ngaito dungjuiyin hiche survey bol ho mama kichepna hidam ti hi lunggel hin, ipi chu hijongle tun lha a i kihoulimna ho hi khonung teng le ichan gei ham khat na i khantouna diu, chuteng i machal theina diu, lunggel pilhing tah i nei theina diu, chuteng le hiche National Highway hung lhun teng le tua pu tenin asei banga chu, eiho hi sum le pai deite ahiuvin, sum le pai khohsah te ahiuvin, hiche sum le pai i mu ho hi iti invest i bol uva, iti i punsah be uva, iti i kimanchah them dem ti lunggel aumpon, abona i mu le, sum i mu le, kipah in, hinkho akimangin, chuteng le khonung hinkho ding igel pouve ti lunggel ho jong imu thei uvin, hijeh chun adeh deh a tunia phat mantam tah hin dalha a, phat mantam tah mipi tampi hetthei dinga eikihoulimpi teniu Pu Jamkholun Mate, chuteng le Pu Lhunkhothang Mate, nani honin Impact TV Kuki Channel thalhengin kipa thu kahin sei e. Chuteng le tuni ikimuto nau, chuteng le ikihoulimna ho Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, kipa um e.